Ja. Tikilluaqiiti. Massakkut angutit pissartanngorniutivitut malinnaaffigissavagut. Tassalu Kissassortut suli takusinnaavasi. Malinnaaffissagutta tassaapput GSS Nuummiit angutitai aammalu I-69 Ilulissaniit angutitaat. Arsartui aallartippallaartinnagit taaguutsigit. I-69 angutitai Stefan Silasenip taagussavai. I-69-imut arsartuussapput uku nummer 1, Niels Jørgen Jensen, træneriutigisoq. Nummer 10, Jan Grace. Nummer 8, René Berthelsen. Nummer 2, Jens Peter Petersen. Nej, Jens Peter Petersen. 5, Minik Rasmussen. 11, Thomas Geisler. Nummer 7, Nukannguaq Ostermann. Nummer 9, Bilo Rasmussen. Nummer 3, Ilu Magnussen. Nummer 6, Aputsiaq Jakobsen. Taavalu holdlederiuvoq Tanja Christiansen. Nummer 12, Kenneth Jørgensen. GSS-imilu arsartuussapput 2, Sulunnguaq Ilinnguaq Kirk, 4, Pilutaq Lundblad, 5, Ujarik Rosing Petersen, 7, Michael Lantz, 8, Angunnguaq Pikke, 9, Nukappi Fontaine, 10, Michael Lennert, 11, Jesper Vitis, 3, Oliver Holst, 13, Karl Ole Petrussen, holdlederi Frederik Amundsen. Nukappi Fontaine arsartuutigaluni sungiusaasuuvoq. Massakkut tassa pisortatigoortumik isaatilaarlugit. Aamma timersortarfissuarmi ilisaritilaassapput, inuiattullu erinarsuuterput aamma atorneqartartussaavoq. Inersuarmut tusaaniarnerulaarniartigit. 69 siulliullutigisarput. Aamma GSS tulliullutigisarput. 69-imi arsartussat. 10, 10. GSS arsartussai. Sakkartuussapput Ilannguaq Petrussen aammalu Pernille Olsen. Inuiattut. Erfalasoq uagut tungitsinniikkami allaanngilaq uagutsinnut tamarmik isigisussat. Nuanniivittarami. Qujanarsuaq. Uan. Aallartinnissamut tassa piareeriarutta aallartissapput. Linje dommeriussapput Ifoli Kreutzmann aamma Billy Lyberth. Imaluunniit linjemi paarsisuussapput. Titarnermik. Titarnermik. Linje. Taava klubbit ilisarnaatsik suaarutigeqqaalaassavat isiginninnerminni. Dommerimik iseqqusaanissartik mittungaanut. Oqaatigineqareersutut dommeriussapput Ilannguaq Petrussen, første dommer. Anden dommeriussaaq Pernille Rosing Olsen. Uagullu oqaluttuuvugut Hans Frederik Olsen aamma Steffen Silassen. Teknikeraarput. Pauli. Ville. Pauli. Reimer Ville. Siuliani tulli pissanganartiginiarani. Ilaa. Taamariaannaavoq ukua. Tamarmik volleyballtillaqqissorsuugamik. Pissinnikkaavillutik, smashinikkaavillutik. Aammalu forsvarillaqqissuullutik. Pissanganavipput. Soo. Piareerput isernissaminnut. Narsumaliusarput. Imminut ilassaqatigiilaaqaarput. Saatungaaniittut, tunuaniittullu. Siulliullutik kikkunuku aallartinniat. GSS. Sulunnguaq Ilinnguakkeeq siulliulluni aallartitsisuussaaq. Dommerilu siggarpoq. Kunnguaq pointinnaqqaartut. Nukappi Fontain assortualaavissarpaa. Aamma illit. GSS. Ataatsimi pointinnaqqaarput. Nupannguup Ostermann sakkortuumik patikkaluaraanni nukippik. Minik Rasmussen siunitsoorpaa. Sulunnguaq tassa aamma aallartillualaavittarami. Oliver Holst. GSS. Sakkortuumik mesterpaa. 3-0. Sulunnguaq ilinngarakkeeq. Suli aallartitsivoq. Thomas Karlsson sakkortuumik patikkaluarpaa avataanut anisiinnarlugu. 4-0. Aamma. Oliver Holst. Tinni ukkualaarpoq kingusinaarluni assiigami. Aamma illuak imorlugit assersuisut. Sakkortunaarpallaalaarlugu Jan Reis. Tunniuppaa. Nukannguaq Ostermann inorsillugu taamaalillugu arsaannginnarpoq. Kiisami iluatsippaat. Taamaalillutik I-69 siullermeerlutik pointinnapput. Jan Reis aallartitseqqaalerpoq. I-69-imi. Keppi Fontain. Eqqortitseqqissaarnaarlugu. Eqqortungaatsiami masserpaa. Eqqortinngikkaanni akugassaanngitsoq. Suu. Oliver Holst. Aallartitsivoq. Tuani. Pilitaq. Nukannguaq. Angunnguaq Piki. Angunnguaq Pikimut. Angunnguaq. Aap. Piki assersuisut eqqorlugit animmat. GSS pointinnappoq. Oliver Holst aallartitsissaaq. Aamma sakkukitsunnguamik nakkartiinnarlugu Niels Joop. Assersuut torrallappaa sakkortuumik patittuusaarlugu sakkukitsunnguamik patikkamiuk. Nukannguaq Ostermann. Aallartillualaavippaa angunersinngitsoortigalugit. Aamma 3-8. Aana. Patillualaavissorpaa. Anivoq. 4-9. Thomas Geisler. Aallartitsissaaq. Angunnguaq Piki. Anissiinnarlugu. Jan Reis. Iluatsinngikkaa. GSS arsaq tigoqqippaat pointinnallutillu. Nukappi Fontain. Tunup sakkortungaatsiamik akorpaat. Pilup. Akorpallallugu smasserpaa. Niels Jørgen Jensen, I-69. Aallartitsissalluni piareersarpoq. Assigiissussat marluutinniartaraluarlugit soorlu aappaa kingusinaartuulaaqattaartoq I-69-imi. Angunnguaq Piki. Aallartitsivoq. Tunuani kiana smash. Ussa. Tunuani. Niels Jørgen. Anissiinnarlu inoqanngitsumut. Ajornartorsiortik illuanortariaqarpaa. Aamma. Aningaarpaa. Taamaalillutik 12-5. Saasuat. Aqqutigitinnermi taanna sioqqipallattarami. Akulikitsunik sanipallattarpaat. Aap, ikkaak. Illuanortariaqassava. Saassussineq nutaaq. Tunumut Minik. Imaluunniit Pilu. Aamma illuanut Sulunnguup. Sanarfittariaqarpaat. Pukkitsunnguaq. Ujarak. Iluatsippaa. I-69-ikkut unammillerniarunik tigoqqaanerat akornusersunngatsiartariaqassavaat. Suu. GSS-ip tassa sanarfinngitsoorteqattaarlugu marloriarlutik taamaaligaluarput. Kisianni pressinngitsooramiuk Thomas Geisler aamma Niels Jørgen akunnattoorput oqaloqatiginngitsoorlutik. Angunnguaq aallartitsissaaq GSS. Sakkortungaatsiamik illuanortariaqassaaq. Aap, iluatsippaa. Aamma assersuusiorporluit assilluallattaaraluarput kisianni. Joo. Akeqqamik paanianut nakkartinneq ajoramik. Time out. 5-15. Patitsisartut aamma GSS sakkortunermik. Suu. Tamarmillu aamma I-69-imi taamaapput. Kisianni GSS-ermi anginertik iluaqutigisaramikku angisoorujussuugamik. Uu, titupajaq. Suu. Sekundit 30. Naammassipput. Aap. Timeout naavoq. Taava. Angunnguaq Piki. Illuanut Niels Jørgen. Oliver. Saajunnaarlugu patippaa. Kaassuaq. Ingasak. Angunnguaq Piki aallartitseqqissaaq. Taanna illuanoorpaat sooruna. Angrebsfejl suli ingerlanniaraat. Suli ingerlanniaraat ussersornerani eqqutaralugu. Akornusiipput. Nitsi qulaatiinnarlugit arsamik akornusiigamik. Pilu Rasmussen, I-69. Aap, Tigulluarpaa. Uanga Ostermann Petersen. Nikunnguaq Ostermann piareersimanngitsoorluni. Saneqquttoq tigunngitsoorpaa. Nummer 5. Uanga Rosing Petersen aallartitsissaaq. Aana, kiisami. Iluatsillugu. Nikunnguaq Ostermannip. Pisinnaallutik tassa upperiinnassavaat patittuartarlugulu. Suu. Assersinnaallugulu. Takutippaa Thomas Geisler. Thomas Geisler iluatsitsilluataavippoq. Torrallallugu asserpaa. Iluaffatsillugu patikkamiuk. Joo. Aamma. Assaamik. Aamma. Thomas Geisler. Tulleriit marluk iluatsippaat. Aap, kisitsilersuutinnguarput ajutooqqalaarami iluatsinnginnatsigu aatsaat nuisippagut. Tassa 17-7. 17-9. GSS-imi. 17-9. Sulunnguaq, Ilinnguaq Keeq. Jan Reyes, siornganinni iluatsillugu tunniusseriartuusaarluni illuni nakkarteriaraluarpaa kisianni nitseqquinnarlugit. Tassa holdeqatigiit imminut aamma ilisimatittarput akeqqami hæveri atumiinnersoq. Aap. Suaartarput hæveri tunuani, hæveri saavaniippoq. Sillimaffissat taamaalillutik ilaqartarami. Sakkortunngitsumik inissiinnarlugu. Aamma. Aamma. Pingasut. Aana. Avaasippallaamik tunniuppaa. Oliver. Tuumap Oliver ilikkalerunaramiuk. Naa, isimmippaa aana. Nukappip patitaa anivoq. Jan Friis. Aallartitsissalluni piareerpoq I-69 Ilulissat. 10-19. Tunngavilaartarpaa Thomas Kastad saamimminik inisseriakkani nitsiangunngitsuulaartarami. Oliver Holst. Aallartitsissaaq. Ja. Torrallallugu. Nitsernera nalunaarutigigaluarpat kisianni takuneqanngilaq. Nukannguaq Ostermann, I-69, aallartitsissalluni piareerpoq, 11-20. Nuannik Oliver. Aamma inorsingajavittaramik. Nukappip, kaptajn, iluatsillugu asseraluarpaat kisianni aamma I-69-ip paanianut arsaq nakkarami. Pilutaq Lundblad. Aap. Sakkortusariaqanngilaq. Suu. Thomas Geisler. Eqqornerlullugu iluatsippaa. Aamma Minik nitsinut attuuttoorpoq. 22-12. Nukappi Fontain. Tamakku tunniussaat. Suu. Tunniukkanneq. Atisseriaq. Illuamik. Toqqallallugu asserpaa. Ai. Tunuartariaqassavaa Sulunnguup aamma. Aap. Ujarak. Itsunnguamik Sulunnguup Ujarak tunniamiuk. Petersen. Naatsunnguamik smashiuvoq sakkortunngitsumik. Taava Nuka Bjørnsson aallartitseqqissaaq. 23-12. Aamma anivoq. Aatsingiavartuppaa. Uingataaseq pissarsiariunik uani sætsimik ajugaassapput GSS Nuuk. Utoqqallaqqallaarput smasseraluarpat kisianni assiisussaq GSS-imi. Ujarak piareersimaqqissaarami. Taamaalillugu asserpaa. 25-12. GSS immikkoortoq siulleq ajugaagaat. Immikkoortoq to aallartilerpat tutsiuteqqissaagut. Aap, aallarteqqippugut. Sætsi aappaat siullermi Sæt siulleq GSS ajugaavaa. Massakkut I-69 siulliullutik aallartissapput. Nikolaj Ostermann nitseqquinnarlugit. Pointi siulleq GSS-ermiut pissarsiareerpaat aasiit. Sulunnguaq aallartitsissaaq. Niels Jørgen missortualaavissorpaa. Ujarap angamerisinnaanngisaanik. Nukannguaq Ostermann. Aallartitsivoq. Anilerunartoq eqquinnartoorlugu akeqqani. 2-1. Oliver Holst. Tassa. Tassa. Pilu Rasmussen. Rasmussen. Sakkortoorujorujorujussuarmik patippaa. Uqallaqaaq assut. Kanonskud. Sulunnguaq tassa tunuaniikkami massakkut nitsisavanukartarluni aggualluni. Suu. Illuatungaarianngoriarlugulu asseeriarlugulu pisissinnaannginnami. Thomas Geisler arsaq anisiinarlugu. Pilutaq Lundberg, GSS, aallartitsilerpoq. Niels Jørgen. Soorlu aappassaa taamaalisoq. Suu, toqqallariaavikkaluarpaa. Nitseqqunngitsuunik iluat sillimanngitsoortissagaluarpaa akeqqani. Suu. Pilutaq nitseqquinnarlugit. Niels Jørgen Jensen, aallartitsissaaq I-69. Niapallannera torrallakkaluarlugu. Smassimi nitseqquinnartorpai. Nukappi Fontain, GSS, aallartitsivoq. GSS anginertik atorluarlugu asserpaat. Sikring amigaataalaarpoq I-69-imi. Smassisoq isiginnaaginnartorlu. Oh. Usiuffa tamaat perianngitsuulersoq. Aamma tineeqqorlu. Pilu. Nukappi Fontain, 7-4. Pilu Rasmussen aallartitsissalluni piarpoq. Ujarak Rosing Petersen. Ammorluinnangajak naqillugu. Angunnguaq Piki. Atortoqqisariaqanngilaq. Suu. Nukannguup torrallappaa. Nukannguaq Ostermann, U69. Massakkut Pilu Rasmus, naa, Minik Rasmussen atortittoq. Sakkortunngitsumik. Paatsuunganartumilli. Isiginarlugu. Paani eqqunnginnamiuk Minik ugguarpoq. Ujarak Rosing Petersen, GSS, aallartitsilerpoq. Arsaq anisiinarlugu. 10-7. GSS-imut. Qutsinaalaartoortarami hæveriata tunniussani. Tunniungaallaqqittigaluni. Suu. Aaqqissavai. Tuputaq Lundblad. Kanorpa. Kort smash. Sulunnguaq tunioraallaqqippoq aamma. Suu. Ujarak Rosing Petersen. Katerujussuarniartuusaarlugu. Sulunnguup assinngikkaa inissiinnarpaa tunuanut. Saamimminik. Jan Grace. Napaartupilussuuvoq. Uanni. Pointit marluinnaapput, 9-11. Jan Reyes, aallartitsissaaq. Ostermann, torrallallugu. Assersuut saneqqutinnarlugit. 10-11. Pointi ataasiinnannguaq nikingassutaanerpoq. Jan Reis, aallartitsissalluni piareerpoq. Issa. Ai. Sinitsorpak. Unammisut naligiilersillugit. Jan Reis aallartitseqqissaaq. Sulunnguup iluatsippaa asserlugu. Namminerlu aallartitsissalluni. Piareerpoq. Pilutaq Lund assiittualaavippoq. 14-11. Aatsaannguaq naligiilersorniarlugit pointinik pingasunik qimaqarpaat. Suu. Aajuna. Oliver. Aami. Aamigami. Aamik. Attorneraraluarpat kisianni dommerillu titarnermillu nakkutilliisup. Aamik. Joo. Attorneqarsimaneranik nalunaanngillat. Aamma. Aasinnaava. Illuanut. Taama ilungersorluni. Iluatsilikasakkaat. Taama ilungersorluni aaruttoraa. Suu. Qatsooqatigiinneq uggornaq. Qallaruttoraa. Oliver Holst. Twistimik oqangajaavittarpoq. Peter Rasmussen. Oqallallu. Saavanip massakkut Pilulu. Minillu. Nissiorullu. Agatsinitsorpat. Thomas Geisler. Nuka Bjørnstein. Arsaq siullualaangaatsiareerlugu patippaa inoqanngitsumik. Pilutaq Lundblad aallartitsissaaq. Avasippallaalaartumik tunisaramikku. Ala. Ilusoriarlugu. Ana. Ei. Motormutukkami. Out. 18-14. Time out. Time out. Aap, time out, time out-erlutik. Aallarteqqilapput. Pilu Lundblad, Pilutaq Lundblad. Paarlaapput I-69, anivoq Minik Rasmussen, iserlunilu nummer 8, René Berthelsen. Ajugaanngitsoq angunagu pasikkaluarpoq kisianni itseqquinnarlugit. Pilunnaq Lundberg aallartitsivoq. Asserlualaaqattaavippaat. Assa. Aallartittupajugaluartara anigami kisianni. Nummer 1, taaka, Niels Jørgen Jensen. Toriassaaq. Illuanut. Tuunnap aamma nitseqquinnarlugit. Illuatungaani ilani akeqani pressernerulaaginnartaruni sakkortuissuartariaqanngilaq. Nukappi Fontaine saaverpoq. Aana. Angunnguaq Pikip asserlualaavissorpaa. Angunnguaq Piki. Nukappi Fontaine aallartitsilerpoq. Nuannik. Saavanut. Ujarak. Jan Rees. Nukannguaq. Angunnguaq. Arsaq anisiinarlugu. 16-21. Pilu aallartitsivoq. Nukappi tunuanik. Aamma. Aamma. Tuuma eqquinnartaramiuk. Tim Reis. Unamminerni siuliini. Ja, allanut unamminerminni iluatsittakkani siuaniilluni illuanooriasaarnerit. GSS massakkut eqqumaffigilluinnarpaat. Suu. Taamaammat hæderisuusaarluni illuanoorialeraa assertaqattaarpaa. 23-16. Illuanut. Aamma Ujarak. Iluatsinngitsoorpaa. 17-23. René Berthelsen. Aamma, aamma. Ilimaffiginagu. Berthelsen, stoppoq. Aamma anisiinarlugu. 24-18. Ujarak Rosing Petersen. Uani point pissarsiarinikku, uani aamma sætsimik ajugaassapput. Arnaq unamminera assorsuaq pissanganarami. Ai, Nukannguup torrallavillugu. Suli malinnaapput 19-24. Jan Reis. Aamma. Nukannguup eqqumalluinnartussaarami tassuuna iluatseqattaarpai. 20-24. Immaqa aajuna. Aamma suli. suli nalunaanngilaq susoqarnersoq. Armsag. Armsag. Nalorsartoqarmat. Aamma arsaq anisiinarlugu. Kiisa angulerpaat. 21-24. Jan Grace. Aallartitsilerpoq. Aamma I-69. Arsaq. Torralliillu akkartippaa. 22-24. Ateq aallartinneqarlugu aallarteqqilerput. Jan Reyes. Ja, perneraat timeouti. Suu. Sekundit 30. Qanittuupput. GSS-ip. I-69 pointinik katersillualaavisortoq akunnerserialerpaat. Tassa massakkut iluatsitallakkunniuk immikkoortuarpaat ajugaaffigisussaavaat aamma GSS-ip. Kisianni pointit marluinnaapput angummannissaanut I-69. Suli qanoq pisoqarsinnaavoq. Aamma Thomas Geisler. Iluatsillugu anginini. Iluaqutigalugu Suulunnguup pateriaraluaraa iluatsippaa. 23-24. Nitteniminngaanniit malorujoorami. Aamma 24-24. Tassa pointinik marlunnik ajugaasussat siuartariaqarput. Ilaanortariaqassava. Ai! Dobbeltslagiugaluarpoq. Aamma Nukannguup iluatsippaa. Taamaalilluni I-69 25-24-mik siuarpoq. 19-24-mik inissikkaluaramik. Malillugit, malillugit, kiisa qaangerpai. Uanilu sætsimik. Uangalu pissarsiuni sætsimik ajugaassapput. Chen Rees. Suli. Aana. Sisamariarpaat. 25-25. I-69-ermiut eqqissisaasorujussuupput ilaminnik. Paatsiveerutissanngilagut. Ilinnguakkeeq aallartitsivoq. Ai. Aamma. Pissangatitsilaavissorput. 26-25 uanilu GSS pointinnakkuni uani sætsimik aamma ajugaassaaq. Aap, inissiinnarlugu tunuaniittoqanngitsoq. Taamaalilluni GSS uani sætsimik ajugaavoq, 27-25. Sætsit pingajuat aallarteriarput uteqqissaagut. Immikkoortoq pingajuat aallartilerparput. Tassanilu GSS ajugaasaguni nunatsinni pissartanngussapput, uanilu I-69 ajugaasaguni sætsit sisamaat ingerlanneqassooq. Pingasoriaq ajugaaneqarnissaa nalugaat. Suu. Sulunnguaq Ilinnguakkeeq massakkut aallartitsivoq. Assa. Iserneqarpat. Dommerip kisimi nalunngilaa. Arsaq isersimasoq. Assa. Nukappiaq Johnny. Ajalluunnagu patippaa. Maqaqangajappa. Oliver Holst aallartitsissaaq. Arsaq anisiinnarlugu. I-69 2-1-imik siuarpoq. Nukannguaq Ostermann aallartitsissalluni piareerpoq. Assa. Nukannguaq Piki. Kanonsko. Sakkortuneqqusaatigiinnarpoq tassuuna smashiserput tulleriiaarlutik. Unammisut naligiilerput, tamarmik marloraarput. Uuma anginerulaarsimagami, uuma pissarsiarivaa. Aammalu nukittunerulaarsimaguni. 4-2. I-69-imut. Suli Thomas Kastler aallartitsivoq. Naa, iserpoq. Oliver anilersorinerunaaraluaraa tigunngitsooramiuk. Thomas Geisler. Ujaat Rossi taamak toorsimasseraangami patittariaqarpallaarneq ajorpaa. Suu. Inissiinnartarpaa. Sillimanngitsoortarami assiisussaq. 3-5. Aamma. Ai. Sulunnguaq agguaasaqqivippoq. Pilu Rasmussenip sakkortunaarlugu patikkaluarpaa kisianni anisiinnarlugu. Nuka Befontaine aallartitsilerpoq. Ja. Oqallallugu Pilu Rasmussen. Nassorpaa. Niels Jørgen Jensen. Aallartitsissalluni piareersarpoq. Ja. 6, 6. Pilo Rasmussen. Asserneqaraluarpoq kisianni arsaq avataanut animmat. Taamaalilluni I-69 pointinnarpoq 7-6. Oliver Holst. Tukkitsunnguamik tunineqarluni. Ujarak Rosing Petersen. Aallartitsivoq GSS. Sisamat. 8-8. Antina attorunaramikku. Minik Rasmussen aallartitsilerpoq I-69. Aamma iluatsinngitsoorlugu. Sulunnguaq. Ilinnguaq aallartitsivoq GSS. Ja. Pilutap. Inoqanngitsumut arsaq nakkartippaa. Taanngilaq silaannarmi qineqqaaginnarpoq sumorniarlugu. 10-8. Kukkujuitsorsuaq kukkusoorpoq Sulunnguaq. Itsit aquinnarlugit. 9, 10. Jan Reyes. Qasseriarsimammita. Aallartitsinera aamma specialiusarami. Ataaseq. Oliver Holst. Niels Hjort. Ai. Ala. Illuanuartariaqassavaa Niels. Philip. Ana. Pekip. Op. Illuanuartariaqassavaat. Op. Suli. Ana. Ai. Isiinnarlugu. Nitserneqaraluarpat. Suu. John. Ilimagiunnaaruttuga immaqa. Suu. Smassiinissaanut taamaammat asserneqanngitsoorpoq. Nukannguaq Ostermann aallartitsissallugu piareerpoq. Assa. Avinnguaq Piki, sakkortoorujussuarmik patikkamiuk, taqqani eqqorlugu. Pilutaq Lundblad aallartitsissaaq. Aamma. Tuumaattattoornerup maassit. Suu. Iluatseriaraluaramiuk kisianni nitsitaqquinnarlugit. 11-13. Thomas Geisler, I-69. Aallartitsivoq. Pointi nikingassulaasoqataasinnaanngorpoq. 12-13. Iserpoq. 13-13. Nukappi Fontain aallartitsissalluni piareersarpoq. GSS. Tassa. 14-14. Kak. Ingasak. Minik takanna qisuarianngitsoq. Ila minik takutilaarpaa susoqartoruna immaqa. Aamma. Ullavaat sakkortuumik smasseraa. Tuumap sigunerlullugu avammut anisinarpaa. Angunnguaq Piki aallartitsivoq. GSS. Ala. Antti Janne Kuimarpu tassa avasippallaalaamik tunioraanera taanna suli iluarsisassaavoq. Angunnguaq Piki aallartitsissaaq. Ala. Nukappi. Antai. Sakkortuumik pasikkaa. Minip assaraluarpaa. Kisianni avammut anisinarlugu. Time out. I-69. Unammersuarneq naammasseriarpat pokalit ujammillu kuaneqarumaarput. Ilimanarluni aamma oqits. Arsallinnaat. Taagorneqarumaartut. Suu. René Rasmussenip iluatsippaa. Tungaanut asserneqaraluartoq arsaq avammut anisinneqarpoq. Pilu Rasmussen. Oliver. Qulaallugu. Angeruttortoq qulaallugu. Suu. Sulunnguaq akkuallualaavikkami. Aamma. Immaqa qasiartulernermi. Nuanneq. Ujarak Rosing Petersen. Nukannerup aamma tjeneruinnarlugu. 20-16. Pointit tallimaananngorput. GSS iluatsissagunigit. Aamma inissikkaluarpaa. Aamma. Tunuani inissittariaqarpaa. Ai. Sulunnguaq misiligaluarpoq. Unik angua. Ai. Tikkuartuinak. Piareersimaniarit. Minik Rasmussen. Kia tupinnaannartumik taakku marlulissukkut. Suli saassussiniartut akornuseramikkit ilisimatikkaluarpaa dommeri. Ujarak Rosing Petersen, GSS, aallartitsissalluni piareerpoq. Ala. Oliver. Thomas Geisler eqquinnarlugu. 22-16. Ujarak Rosing Petersen. Oh. Nukannerup iluatsinngippat massakkumut. Suu. Iluatsikkaangamik aamma iluatsilluartaramik. Aamma Jan Grace tassa tunniuttakkani ullumikkut naamik iluatserpiarsinnaannginnami qutsinaartaramik. Arsaq kingulleq. Pissarsiariunikku GSS. Pissartanngussaaq. Una. Miniup. Tassalu. Taamaalillutik GSS aamma nunatsinni. Immaqa ilungersorujussuarpallaaratik taama oqaraanni. Pissartanngorput kisianni aamma akersuulluaraluaqaat I-69-iminngaanniit. Taamaalillutillu. Ukioq manna angutini GSS pissartanngorpoq. Taagulaassavaat Stubbit kikkut pissartanngornersut. Tassa angutini ukuani arsartut ukuupput pissartanngortut. Sulunnguaq Ilinnguakkeeq, Pilutaq Lundblad, Ujarak Rosing Petersen, Michael Lantz, Angunnguaq Piki, Nukappi Fontain, Michael Lienert, Jesper Vitsis, Oliver Holst, Karl Ole Petrussen, kiisalu holdlederiusoq Frederik Amundsen. Pissartanngortut pilluaqquagut, nummer to-nngortullu I-69 aamma pilluaqqullugit. Tassa pisarnitsitut arsarluarnerpaamik toqqaasoqassaaq. Nalutersuutigaara malinnaalaarallassaasugut immaqa akissarsiitsineq ilanngullugu. Taamaappoq. Aap. Taamak isikkoqarsimavoq. Dommeriusut Pernille Rosing Olsen aamma Ilannguaq Petrussen qujaffigineqarput. Unammisullu taama qujaffigitigalutik. Tassa ataasinngormalli aasakaatitsinerit ingerlanneqarput, ullumikkullu nakkasarneqarlutik. Pissartanngortut nipikisaanngillat. Uagullu oqaluttuussugut. Timerpaaluit oqaluttaaffigaarlugu ullumikkut tassa nakkataarput. Arsarluarnerpaasut taasisussaapput. Nuanniipput. Isiginnaartut qutsavigaat. Tamarmik unammisut takutitsilluaqaat. Taama. Piareersitsilaarlutik. Qaniasineq ingerlatissavarput. Tassa aaqqissuisut aammalu kattuffimmik qaniassat piareeramikkit. Pissartanngortut. Takanna. Iliorasuaq akunnattoorpoq. Kusanaq. Ujamit tunniussassat. Unikaqattaarpoq. Isiginnaartorpaaluit piareersimarujoorput præmieni aamma akuersoqarnissaanut. GSS-iminngaanniit Sulunnguaq Ilinnivakkeeq arsarluarnerpaatut toqqagaavoq. Kukkunngingajavilluni tassa tunniussani. Kusanarluinnartumik ingerlakkami takkuasuugami. Arsarluaqigami. Agguanialeramik. Angutit trinngortut, arnat trinngortut. Sukkasoorujussuarmik agguaasilerput ataatsikkut arnat angutillu agguaaffigineqalerput. Agguaapput. Tunisittut tunorliinngortarput. Taamaalillutik. Isiginnaagaat najoqqutaralugu taagulaarniakkit. Tassa massakkut nummer 3 ujumilerneqarput AVS. Illuatungaanilu Nivissat. Suu. Aamma. Massakkut nummer 3-nngortut tassa pissarsiassatik ujameq pissarsiarivaat. AVS Sisimiut angutini taavalu arnani KTV Kangaamiut. Nuannerluinnartuminaasut tamarmik takutitsipput. Arnani nummer 2-nngortut. I-69 Ilulissat. Aamma angutini nummer 2-nngorput I-69 Ilulissat. Taavalu nummer 2-nngortut arnani ujumilerneqarpoq aamma. Massakkut angutini. Tamakkeriaramik. Nummer 2-nngortut. Angutit. I-69. AVI pissartanngortut arnani ujami tunniunneqalerput. Pissartanngortut. Aamma GSS angutini pissartanngortut aamma ujami tunniunneqarput. Aana, taakku. Naa, una ajunngilaq. Suu. Taakku angutit arnallu ujamilersorneqarput. Pissartanngortut. Tassa oqaaseqqilaarsinnaavarput angutinut pissartanngorput GSS, nummer 2-nngorput I-69, nummer 3-nngorlutillu AVS Sisimiut. Arnanut pissartanngorput AVI Maniitsoq, nummer 2-nngorlutik I-69, nummer 3-nngorlutillu KTVI Kangaamiut. Tamaviisa pissartanngortut, 2-nngortut, 3-nngortullu pilluaqquagut. Sinnerilu aamma peqataasut. Tuukkaq massakkut agguaanneqalerpoq. Pissartanngortunut. Tassaasut arnani AVI aamma angutini GSS. Timersoqatigiit Kattuffiat taanna ujameq tunniuttarpaa. Tuukkaq pissartanngortunut. Mikaelimmi taqassi kuulti. Mikael Lynertip kuulti qassissaalaaraluarnerpaa immaqa. Tamakkiisoq arnani angutinilu pissartat. Massakkut Tuukkamik ujamilersornerit isiginnaarpagut. Sulunnguaq qinngoqqulaarunaraluarpoq. Suu, ersippoq. Ja. Pokali tunniutilerpaat aamma. Aalipaaq agguaaniarluni namminerlu aamma tigoqqaaniarluni. Suu. Soorlu arsarluarnerpaani taasilersoq massakkut. Suu. Aana. Pokalit. Tunniunneqalerput. Tunniunneqassapput. Pernille Olsen Olsen. Aappaa tunniutissavaa. Eugenia Kreutzmann, pokali. Periusoq. AVI-mi. Sivua. Aamma kuana. Angutit. Michael Lennert. Anføreriusoq. Tamaasa ataatsikkut. Nuanniipput. spilleri. Hey, Marianne Kreutzmann! Arnani arsartammattut årets spiller. Tassa taakku landstrænerip toqqagai. Aamma arsartuaqigami. Suu. Holdini aquttuaramiuk. Angutini. Nuisippara tamaat. Pikkunaq nuanneq. Aamma takutitsilluarmika. Heivaritut. Heivaritut toqqarneqarpoq. Aila Kuulager. Aila Kuulager. Marianne Filemonsen, AVS, isiginnaartut tunganiippoq. Ujarparput, ujarparput. Kinaana taava? Marianne Filemonsen. Forsvarsspiller. Ja. Liberoat. Soormi. Ja. Svendsen. Tassa aamma arsartuaqigami. Assut. Kanngallartiivikkamilu. Ikkunnaatilippassuit. Modtager Pernille, aamma pisuussamisoorpoq. Suu, Pernille Maja Ignatio. Arsartuarpoq. Kuunnerpassuit aamma pissarsiarisarpaat. Nukanguaq Egede, KTAS Kangaamiut. Årets holdit. Anutit. Jan E-69. Tusialersimasukkasaavoq. Suu. Aamma nukippassuit atoramigit. Suu. Tassa piukkunnaatilippassuit. Takkaak, tupinnanngilaq aamma taanna ilanngussinarmat. Suu. Arsarluaq sakkortuumik arsarluarpoq. Forsvari. Yes. AGS-ip forsvariusartagaa. Nuka P. Fontain, GSS, saavappartoq. Modtager, Pilo Rasmussen. Arsarluariami. Takunnattuulaarpalluarpoq inuttaa kisianni tassa pissusissamisoorpoq aamma toqqarneqarnera. Tassa taakkuupput årets holdit. Landstrænerip toqqagai. Aamma. Årets talent. Thomas Geisler, tupinnanngitsumik. Årets talent. Arsarluar, arsarluar. Oqaluttumut naat. Oppa. Taamaalilluta aamma uagut Sisimiut Timersortarfianinngaanniit ullut kingulliit tallimat malinnaanitsinnik qujassaagut. Tiimerpaalussuit atorpagut maani pissartanngortussat nassaarinissaata tungaanut. Ukioq 2022 pissartanngortut pilluaqquarlugit. Maanngaanniit Hans Frederik Olsen aamma Stephen Sillesen qujavugut.